un voyage qui finit, poussière qui en lui rend à l'œil l'oignon et le pain, temps qui de lui rampe vers le tunnel du sud. Faut-il atteler la valise, voyage qui en emporte les pierres et le chemin, main qui de lui me traverse, voyage qui en moi ne sait manger que la poussière. Est-ce ici que se garde, comme ciel et deuil, la neige cicatrisée de l'enfance, tambour qui ronde quand glisse sous la nuit l'olive blanche du dormeur. Que monte vers le soleil la perche qui bat l'amande et la noix. Rien ne crie là-haut, personne ne touche au figuier. Est-ce un rêve, cette colonne qui en moi monte et redescend, fumée d'un haut mémoire en tourment. Les mains y sont-elles pour quelque chose? Ne faudrait-il pas les ouvrir aujourd'hui? S'en échapperait un nuage de sucre et de lumière, comme l'air qui me traverse le larynx et parle. Est-ce une pluie, cette clé qui patiente là-haut? Serrure mouillée mais déjà cicatrisée? Loquet qui meurt d'envie de mourir? Porte qui ne restitue pas ce qu'elle rend? Maison que j'habite et ne puis habiter, comme le maçon je ne sais murer qu'en chantant des airs du sud, des nuages, et je construis des nuages, et l'humidité chante des airs du nord. Est-ce une oreille, cette lune qui nous tourne le dos? Dialogue filant dans un ciel ivrogne, une lettre, chaque étoile enfermée dans la bouteille du ciel, mots versés dans les chevaux blancs, le feu va passer par là, on le voit à la fumée bavarde, le soleil est un beau parleur. Est-ce un refus, cette lampe éteinte, lumière à peine pendue et déjà aveugle, aveugle aussi le pays qui passe, l'obscurité est un héros galopant vers l'oubli, il ne s'arrête pas au phare qui annonce l'aurore et qui comme Orphée tente le regard. Est-ce un mendiant, cette nuit qui tombe, le pied en sang, sentinelle ou fontaine ou nostalgie tout simplement d'un manteau plus épais. Et celui qui m'appelle, non, c'est autre chose. Est-ce de l'amour ce voyage de l'arrondi vers la fin des nuages? Il va et revient démembré. On ne l'appelle plus un mendier, les bois de serre, au couteau, ou pire encore. Il y a toujours une main pour couper le fruit. Et sans doute que je lui reviens, avec un prénom pris dans les nuages. Août, passeur de frontières, une mer se fossée remplie d'eau.
et tout bateau une pensée qui part et n'oublie pas de semer sur l'eau ses petits cailloux et ses bouts de pain. Est-ce un souvenir de ce pas que l'herbe traversée protège? Herbe qui feint la mort quand l'arbre se détache des pierres. Pierre qui jamais ne se sépare de la mémoire. Est-ce un sacrifice, ce regard qui allume le feu dans les maisons obscures? Lui qui de chaque tache noire ne colore que l'eau tiède et le café qui en découle. A-t-il déjà ouvert la porte? Est-il déjà entré dans le vestibule avec sa valise et d'autres valises? Est-ce ainsi que s'en ira le dernier cerf avec pour tout vêtement un rêve de route noire à traverser? Tant qu'il regarde là-haut, il n'y aura pas de paix dans l'herbe. Le bruit de ce qui tue est plus jeune que la mort qu'on lui donne. Combien d'étoiles le vois-tu encore? Laquelle d'entre elles se tait et périt avec lui? Silence infiniment mal et mort, comme coulant alourdi de départ. Et c'est pour la route que je ne veux plus rien, pour être moins double quand les chemins bifurqueront. Je prends par l'herbe. Il y a une échelle contre l'arbre avec un feu à son pied. Je me jette dans les flammes. Un escalier descend. Il est long le voyage divisé. Et c'est ainsi que revient le conquérant, la bouche en sang par les mots conquis. On saura qui a parlé et qui non, mais ce soir il revient et on voit de loin sa silhouette de soleil couchant, et on ne sait pas s'il a tué pour peu ou beaucoup. Est-ce une main, ces cinq sentiers, qui insouciant se jette dans la forêt? Main dont les doigts s'appuient sur les cinq vérités du voyage. On revient cinq fois dans la forêt. Puis les arbres pénètrent dans la bouche. On cesse de faire les comptes et on dit arbre et forêt sans arrière-pensée. Puis on dit arrière-pensée sans arrière-pensée.